Yanagan ko. Tina. Tina. Ang ganda, Tina. Wow. Tina, yanagan na jagi apuyo. Apoyo. Da kamu da ganda nagang ko da ganda apong ni Malo, Allen, Tina. Kan Rosilda. Ano Rosilda? Joseph? Anak niyo yung mga yon. Na, Anak niyo yon. anak ko yun. Joseph. Joseph. Malo. Malo, Allen. Allen, Tina. Tina. Oh, sino sang kapintasan? Ni Tina. Agay. Sino sang kasingputan? Kasing putan. Ni Malo. Hmm? Sino ti sang kauyungan? Na, Pinakamatapang? Joseph. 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 Sino ti pinakagalante? Na, Galante. Galauan. Sino pa? Awanan. Sino? Awanan. Sino ti Awanan. dakwartana? Pinirme. Na, siya. Ay, si kayo. Sana. Oh. Salome. Salome.